Masiku angapo apita kwakhala kuyenda communication imene makamba zonena kuti sipatha sabata mtsogoleri wa dziko asanatulutse list ya nduna zimene zili mu cabinet yake. Nde mmodzi mwa akuluakulu amene azatsimikiza za nkhani imene ndi a Alfred Gangata amene ndi a Minister of State. Nde pano pazatsimikizika kuti list imene ndithu yatuluka. Amene asayinira chikhalata chimenecho ndi a SPC amene atu ndi a Justin Saidi. Ndipo tenga ndi chikalata chimenechi mmene achilembera akunena zona kuti pa number 1 ndikuti pali President and Commander-in-Chief of MDF amene atu ndikuti ndi a President Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikuti a Vice President ndikuti oyamba amenewo ndi a Justice Dr. Jenansa. Then pa Second Vice President ndikuti ndi amene a Enoch Chihana. Kenako pabwera ndithu Minister of State ndi Alfred Gangata. Ku Minister of Finance tiuziwa kale ndikuti ndi a Joseph Mwanamveka. Ku Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development tikuziwa kale kuti kumeneku kuli a Rosa Mbilizifachi. Ku Minister of Education ndikuti kuli a Bright Nsaka. Ku Minister of Justice and Constitutional Affairs ndikuti kuli ndithu a Charles Muhango. Minister of Foreign Affairs ndikuti kuli a George Chaponda kuti ndomene ndithu ambiri makhati kutsala bwino choti a George Chaponda anayo zoti oyambirira kusankhidwa akha kuthamangathamanga nde tikudziwa bwino ambiri. Minister of Health ndikuti asankha ndithu Amadaliso Baloi. Minister of Local Government ndikuti ndithu kuli a Ben Piri. Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism amene ndikuti ndi a George Partridge tikupita ambiri kutsata bwino fati anasankhidwa ndithu mbuyomo. Ku Transport and Public Works kumene kuti ndithu kuli a Feston Kaopa. Ku Homeland Security ndikuti kwasankhidwa ndithu a Peter Mukito. Ndipaja ndithu dendo menewo mbuyomo kunali a Zikhale Ng'oma mulamuliro ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party anazisanthana ndikuti ndi a Ezekiel Ching'oma. Ku Minister of Gender ndikuti kumeneko ndithu asankha a Melena Vicha. Ku Natural Resources, Energy and Mining kumeneko ndithu asankha a Jean Matanga. Ku Ranzi komanso ndikuti Housing kumeneko ndithu kwapita a Jabi Muhango. Ndipaja amene waso ndithu asankhidwa ngati Leader of the House ku Parliament kumeneko. Minister of Labor ndikuti asankha a Joel Chingoma. Pamene ku Minister of Sports kwapita ndithu a Patricia Whiskes. Ku Information asankha ndithu a Shadrack Namalomba. Ndetu tsate bwino kuti a Shadrack Namalomba anakhala ndithu akuthamangathamanga kumene ku office ya President. Ndeti zimangodziwikiratu ndithu kuti amene a Shadrack Namalomba akupita ndithu kumene ku Information. Ndiye kwasankhidwanso ndithu ma deputy. Ndiye pa namba ya ma deputy amene asankhidwa ndikuti alipo ndithu atatu. Deputy Minister of Health ndikuti asankha a Chimwemwe Chipungu. Deputy Minister of Homeland ndikuti wapita ndithu a Norman Chisale. Komatu ndete kusekite ndete kuchema matimu akhala kuthamangisana kumeneko chifukwa achisale nde ambiri watsata bwino maka mmene zimakhalira zinthu zake. Deputy Minister of Gender ndikuti asankha ndithu a Martha Ngwira ndamene ndithu asankhidwa kumeneko. Ndeto paja mtsogoleri wa dziko wa Professor Arthur Peter Mutharika anachenjezeratu kunena zona kuti amene asankhidwa kukhala ndithu mu cabinet imeneyi amene sapanga perform ndi asambekeze zona kuti apangidwa maintain anthu amenewo ndikuti athotholedwa ngati sapanga perform. Tikupita kuti APM akhala ndithu akusunga lonjezo limene akulonjeza ndithu ku mtundu wa Malawi chifukwa mbuyomo pamene chipani cha Malawi Congress Party chimalamulira mtsogoleri wa dziko nthawi imene Lazarus Chakwera ankalonjeza zona kuti amene sachita bwino ndikuti azawathothola mu cabinet yawo. Komano zina zodabwitsa kwambiri kuna kuti nduna zina sizimapanga perform komano nduna zimene zimapeza kuti angozisiyabe mpaka anthu mafika kumayankhula komano iwo ndithu zinkangopita ndithu ku nkhongo. Ndefunso nkumati kodi pali kusiyana pakati pa nambala ya nduna zimene a Professor Arthur Peter Mutharika asankha kusiyanitsa ndi ulamuliro umene aliko wa chipani cha Malawi Congress Party. Funso limene ndithu ndi limene anthu akumazifunsa. Komano yankho ndionena kuti ndizoonadi pali kusiyana chifukwa tikatenga ndithu ndi list ya nduna zimene asankha amene a Dr. Lazarus Chakwera munali ndithu mu January 2025 ngati madeti oti sakusokoneza komano ndithu anasankha nduna zochuluka ndithu zosiyana ndi zimene asankha amene a chipani cha Democratic Progressive Party. Fandati kuphatiza ndithu mtsogoleri wa dziko, vice wake komanso second vice kubwera pamenepo ndithu kuphatizapo ndi ma deputy onse akwana ndithu anthu 23.
pamene ndithu tikapita ku chipani cha Malawi Congress Party kunali ndithu chinkhwanya cha anthu kumeneko chifukwa ndeti kunali kupanga split maunduna ndi cholinga kuti anthu ena ake apeze ndithu kaliliro kumeneko, ndipo tenga ndi anthu amene analiti kumeneko onse mu kabineti yawo amakwana ndithu anthu 31. Ndekuti muona ndithu kuti pali kusiyana pamenepo chifukwa ndikuti mukapanga 31 minus 23 muona zona kuti ndithu pali gapu imeneyo ndekuti ndi anthu ndithu okwana 80. Munthu ameneja ndekuti no madepute analipo 7 pamene makosana amene madepute ndekuti alipo 3. Nde tikha ndithu tikuona mmene zipangire perform nduna zimenezi potenga ndithu ndi chenjezo limene mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika anachenjezera mbuyo mukuti nani performer ndekuti aonesesa ndithu kuti ameneyo watotholedwa mu kabineti imeneyi. Nkutheka tomwe ndinde manga pa nkhani imene pamene tunazoona kuti Profesa Arthur Peter Mutharika abwera ndithu kudzakwanisa lonjezo limene ananena kuti sabata zitha asanabwera ndithu ndi final list ya nduna zimene azisankha kukhala mu kabineti yawo. Ngati maganizo amene muli na muthu tifotokoza comment section kumati mapereka atilemekezenso maganizo anzathu. Sekole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 njongoti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.